Bang Pitung dari Rawe Belong. Pitung jagoan Rawe Belong. Gak takut bunyi pelor melayang. Tumpen di hidung di pade bolong. Ditempeleng palenya jadi meang. Pitung guring-guringan. Jangan ngomong sembarangan. Pakai golok nggak pakai tangan. Lu nyelip di pendaringan. Tuan tane hatinya penasaran. Kang pukulnya dihajar abis-abisan. Hah? Lo cobain deh pukulan beksi ya. Iya, mampus lo. Jangan coba-coba lawan si Pitung. Kalau mare gak kepalang tanggung. Bang Pitung kerjanya sering nulung. Biar diancam mau digantung. Bang Pitung sering ngebeler rakyat. Dari tekanan kaum lintah darat. Biar tugas diancam berat. Kumpeni jita kepalanya rengat. Ayo lawan gue, habisin. Berantem gitu dikeroyokin langsung 5, dikeroyokin 5, kalah, pulang nangis. Pulang digampar sama orang tua. Berani nggak? Dibilang gitu. Takut, Mbak. Kalau takut, besok aku ajarin. Diajarin tuh gembreng sampai 5 bulan. Selesai 5 bulan datang no orangnya tuh ke rumahnya itu, datangin lagi, datangin gebukin satu-satu, kalah semua. Iya, pokoknya dia niat itu untuk sungguh-sungguh, jangan untuk jadi jagoan, jangan. Niat untuk olahraga aja gitu. Silat itu jenis bela diri, dan di Indonesia itu banyak ragam silat. Ada silat dari Melayu, ada silat dari Sumatera, seperti itu. Salah satunya ada di Betawi itu juga punya silat macam-macam. Ada beksi, ada cingkrik, ada macam-macam jenisnya. Dan saya ini belajar sama Babe Husin bin Muhammad ini belajarnya golok seliwa. Jangan takut, sampai Tuhan lo boleh takut. Apanya, Pak? Ini patah jari.